Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, дьэрэ бүгүн биһиги Абый улууһуттан төрүттээх өр кэмҥэ сварщигынан үлэлиир Федор Шкулев диэн эр бэрдигэр кэллибит. Онтон кини биһиэхэ аргоновай сварка диэн тугун сырдатыаҕа уонна бу сварка атын көрүҥнэртэн туох уратылааҕын билиһиннэриэҕэ. Биһигини кытта бииргэ буолун. Дьэрэ, Петя дорообо. Дорообо. Ай үлэ хамнас бөҕөтө дуу? Элбэх. Элбэх да. Сакаас син баар. Хакаас буолнай. Буолнай да. Кэлэ турар да. Күнай кэлэ турар. Ага. Дьэрэ, бастаан эн тон Эйигин туохха көрбүтүм, Инстаграм эрэгэ көрбүтүм. Онно киирэммин оттон туох диэн бу диэн аргоновый хаварка диэн хайдах эбитий диэн көрбүтүн истибитим. Онно көрдөххө оттон мээнэ киһи ылсыбат үлэтэ буолалаах дии. Үөрэниэххэ наада буолаа дии. Үөрэнэн Дон мин аргон дубовой сварка хин биир простой сварка таҥаллаан. Раньше үөрэммитим, соответственно. Потом Работал тугунан, сварщигынан, ручной дубовой, штучными электродами. Потом, соответственно, аргонно-дубовой көстөҕүм. Ол быыһыгар учууталлыы сылдьыбытым, оҕолору үөрэтэр сварка. Бэйэн үөрэхтээххин дии техническэй? А? Техническэй бэйэн үөрэхтээххин дии? Үөрэхтээхпин, Туох үөрэҕэй? Технолог сварочного производства и оборудования. Онно өссө преподавателлик сылдьыбытын да? Онно пед үөрэхтээхпин, педагог сылдьыбытым. Мастерынан үлэлээбит. Студеннары үөрэтэр этим. Сварка ручной дубовой, полумеханизированный сварка, уонна, соответственно, аргонно-дубовой. Аргон, киһи теориятын билэр буллаҕына, кинигэ ааҕааныгын, ол иһин биир кэм дьарыктаныахха наада дьатаан да. Киһиэхэ ким да дьарыктаммат, сын үрдүк, поэтому маннык. Бу аргоновай сварка киһи аҕыйах диэн да? Үлэһит аҕыйах ба. Ким да ылсыбат, ким да үөрэнэ сатаабат. Ниша свободна. Тоҕоннугуйо? Туора уратылаах буолан да? Атын сваркаттан? Онтон бастакынан оборудование ыарахан. Оборудование ыарахан, газ пут суох. Далее, Антон, соответственно, ким даҕаны уже үөрэммит эйгэтиттэн тиийэн бар буолар. Сваркалыыр ньымата хайдаҕый? Техника татын эмиэ икки илиигинэн үлэлиэххэ наада. Антах, допустим, биир илиигинэн үлэлиир буоллаххына, биир илииҥ упор курдук манна уже икки илиигинэн үлэлиир. То есть ручная подача, онно, соответственно... Киһи ылла даҕаны сатыы охсубат буоллаҕа дии. Ну, в принципе, ким кимиэхэ хайдааттан, миэхэ олох холкутук бэриллиитэ. Оттон киһи теориятын билэр буоллаҕына, һин биир олоххо... Уонна эрдэ сваркалаабыт буолаҥҥын буолаа дии. Олоххо хайдалаары биллэр теориятын билэр буоллаххына. Эрдэ сваркалаабытын көмөлөспүтэ буолуо, уонна оттон бэйэн техническэй үөрэхтээх буолаҥҥын да, машиностроительгэ диэн үөрэммитэ. Машиностроение. Онно үөрэммитэ Ким Федор ол иһин буоллаҕына кини бу тимиргэ уонна техникаҕа сыстаҕас буолан бу сварка көрүҥүн түргэнник ылыммыт. Ол иһин дьэ киниэхэ билигин дьэ уонна үлэлии-хамсыы сылдьарыгар үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ бу сварка көрүҥүнэн отой аҕыйах киһи дьарыктанар да. Олох Республикаҕа да. Ол аата эн биир тарбахха бартынар аргоновай сварщик буоллаҕыҥ. Манна Дьокуускайга где-то на профессиональном уровне дьарыктаналлар үс түөрт киһи. Олох аҕыйах. Ол иһин буоллаҕына нууччалыы эттэххэ спрос эйиэхэ үрдүк буоллаҕына. Дьон кэлэ турар. Дьэ билигин буоллаҕына биһиги Федордыын үлэлээн көрүөхпүт. Дьэ күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги биһиэхэ манна массыына радиатора сытар, ону ремоннаахпыт. Туга дьаммытый Федор уонна биһиги дьэ тугун оҥоруохтаахпытый? Бу пластиковай бачогун алюминий ылыбытыбыт. Биһи условиябытыгар бу пластик олох тулуйбат, перепад температуры наһаа Ол иһин хайыта барар диэр. Ол иһин ону эрбээн бараммыт полностью алюминиевай почти вечный радиатор оҥоробут. Оннук буолар эбит да. Бere лата билигин аны быһан ылан бараҕалта. Аны маннык радиаторы замена бачка күҥҥэ биир эрэ штуканы оҥорор. Олох интэриэһинэй олох үлэ. Ол иһин күҥҥэ хасыр да кэлэн биир бачок оҥоробун онон бүтэбин. Ол аты хаддар арадьыаҕан да бэйэн хаддар тур. Антон мин ханыр бунан киини үлэ халата оqta. Ки үлэтин үлөхтә напрягайся ол оqta. Чуба дархсалар. Ки норманан үлэ таана. То есть маннык күн уон күнү маннык запрос албакпа. На замену бачка 10 күнү маннык наҗарктан нақпына. Күш сене да халба. Ки оңорун да барлык була. Оннук ба. Кал була кала. Кал була ала. Так. Бенна. Мәридиллер бартын. Сөптү бэһин наны. Бенна. Бу стенкаларын калдырабыт, соответственно, арый чакыл газ гынабыт. Китайство еще инструмент оҥороннор. Абыры оҥордоллор. Бэйэ хабы ханна даҕаны. Кытайта хагасна. Манны кытайттан кэлэр эбит. Аа, не солбуон кэлэ. Бэлиэдээн баран. Мантакалар бутын тоқамнаҕаран билетээһэр. Бес толдон. Бомия барта Кытай. А? Бомия барта Кытай. Кытайтан Россия билде хават маннык оҥорон билбэ. Заказ тыгын да бу? А, фрезерованный детальдары. Оле неме Кытайтан гастанылабыт. Горловина олор ба. Ону маннык радиатор кенеден туспа бән Хакастан лаганна хадда. Аха, Кытайдан оҥороллор. Аны интересно эбит. Эме алюминиевый да? Алюминиевый, аха. Руһжуп болхана. Каратыкта. Каратык руһжуп болхана. Там, хаста голова, хопта, күн айы, бидде радиатор оҥордохпуна, на глаз уже оҥорор була. На час. Бу резко. Воздушно-плазменная резко идет. Вспомогательный аппарат будет туда. Так, вот здесь так трубовый вот. Онна бүтэ варкалаабытынан барабыт, ыраастаан барабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук билигин Грубый лепестковый диска, ол үскэ баттаайахха. Тимири начаас. Бу хайаан даҕаны биир өттүн ырастатыбын, биир өттүн мана. Алюминиевый хайаан даҕаны ырастыктааххын. Сварка. Заусенция окисляйся улаанар ол заусенция тенен бакы. Эми кытайдар инструменттара. Улар барта. Кытайдар тугу бартын оҥороллор эбит, э? Тугу тады. Алата кинилэр инник туһанардылар дуу, эбэтэр бээн маннык наада диэн хайын. Кинилэр эмиэ туһаналлар аҕай. Туһаналлар аҕай. Тугу бартын үтүгүннэрэ дьон диэ. Иһигэр хаалбыт тимирин барытын ыраастаан көрүөм. Тоҕо диэтэххинэ окисление буолан, кини буоллаҕына кэлин бу куһаҕаны оҥорор этэлэр. При сварке окисление барыахтаахтар. Онтон окислуулар чэпчэки буоланнар уйдаран тахсан эрэллэр. Ол иһин мэйдииллэр. Так, билигин мантагалытын начаас ыраастааһабыт. Эмиэ Хайаан да олох бартар астынар диye. Аха, бартар астана. Антага бу биэһэн уонна туох иккардынан болбугулан. Кыратык аппатан биэрээннэ. Кыратык кэбиритээҥэр. Бу атын регионнарга маннык явление наһаа хайабаттара. Хаҥаны ыл дииллэр да? А? Хаҥана тылас дииллэр да? Хо, тох атын регионнарга тоҕо радиатордар уһун баадайдыр. Биһи услуйут ыарахан эбэт буола. Бу радиатор олох өр буолба. А, атын регионнарга хылаас буолан сылдьар буолар. Аха. Биһиэхэ булаана тымныы им буолан да. Пластик саһаран аалар. Хата бэйэм массыынабын көрүөм этэ. Пластик эбитэр. Тимир эбитэр. Механизмынан перепад температур тоҕо диэтэр би наблюдение көрдөрөрүнэн онтон верхний бочок эрэ подача өттө саһарар. Аллараан өттө олох саһарбат. Аллараан өттө заводской хап-хара сылдьар. Хайды батта, хайа баттааны. Ити кэҥэтэн биэрэҕин да? Бу кыратык эмитиллэр, ону вместо көннөрөн биэрэҕин да. Пропускной способна хайабатын курдук. Бу узкая радиатордарга маннык буолар. Оччоҕо массыына Детальларын бартын бэйэн ураката бэбит. Онтугуда мантыктардара алгас. Аны ки бәте яраме ырахан бааты үлэлиирэ. Мода тәдер. Бэм хашыкпын ба. Менен баран ки бәтигер ону маны. Нучылыт тахка сапожник без сапог деп. А, банник бар бу охох хаярыбын олох. Әрел бәтин баран баран белем оға баспыт. Атыласпыт айка дебитин да. А. Туора токунду онна өйдәг инженердер. Токундан бер дактар эди. Кубатуратын деген. Адыйым уну тугу. Оля. Тугу эре ден дакпын дебитин да. А, тугу ден дакпын. Тугустырытта. Битте. Эй, не хватает. Туттарым калыганда. Прихваттыбыт. Туттарым баран хваттылыгында. А, не, прихваттан барамыт. Это кромка там барамыт. Присадка, присадка бермит. А. Бу вольфрамовый электрод. Монтажевый бу. Вольфрамовый, да? А, вольфрамовый электрод. Күпсін ес болар өтте. Бу электрод, он на детали кардинал дуга өскүр. А. За счет этой дуги плавится материал будет. А, маннык болар өт. Көрәшілер бу вольфрамовый электрод. Күп көрәхеппен ес болар. Аме Китай. 90% вольфрама добывается в Китае было. Монтажевый готовый целяя. Допустим, bir деталь там, bir деталь, например, уже опыт деген атом болар бар, мощность. Олеген манна шарик өскүр. Бу Төбелен беран. Төбе төбе. Ол шарига в зависимости от силы тока. Билигин боллаган жа хабаркылы үтти. Мандык тотабыт, то есть горелканы. Горелка вот краток жесткая ос, то где-то водяное охлаждение лах. Бо мин аппаратом до 230 амперов подла. Олен на максимальных токах, чтобы варить, колун деталь деген, водяной кулердах. То есть это у мананкалар. Нахати берин будукта. Бу мананкалар соютар, головкатын, он детекторы бар. Охлаждайся олар мен Ол инер хамбалла ди оборудование та. Оборудование бәтер хам, это дополнительное, как этот идет. Хотелка ли Олем. Допустим, водяной кулер дорогой, допустим, 6 миллиметров толщина. Где-то они минут 10 поварят, потом уже. Он тоже идеян қалар болады. Идеян қалар. Он только тәһәлләр хойыр, он то неме. Үләгән атак, этот үләгән битардыр булай. Битардыр. Мен непрерывно могу делать. Шеп, шеп. Там она прихватка любит поставить тут. Көп көрді екен. Онна техника вот маннык. Мен салып, электроннан олох детали тарих бақпа. Электрод, он деталь. Осциллятор бар, маннык. Высокочастотный. Аа. Это масканы көстөр көстөр. Маннык анньыбаккын дии. Манна сыһыарбаккын. Бу осциллятор Тэйчи тэйчи тутаҕын да? Хас миллиметр тэйчи тутаҕыный? Ну, где-то миллиметр 3. Вот так вот держишь. Сөп, сөп. Угол прямой относительно детали маннык. Маннык заваленный буолуохтаах. Прямо ордубут онна импульс турурдум билигин. Импульсный режимга ол аата материал перегревта хуттаах. То есть на одной волне на импульс подаем, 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 подаем. Вот так вот идем. Бля. Бля. Вот тут тут чугахары. Присадка вот он не вынимает. То есть присадка вот он тут тут чуть-чуть поддавили буманы. Ол диэки постоянно аннан турдахпытына соскользной халыйан алды. Халыйан хаалар буолла. Ол кыратык баттыбыт. Чуть-чуть маннык токуруйар буолбатах. Кыратык баттаатыбыт, уонна бардыбыт. Маннык тутабын да? Маннык тутабыт, аа. Аха, ручка курдук. Ручка курдук тутабыт, те. Маннык. Ага. Маннык. Кнопкаан баттаан баран баттаан баран туран. Баттаан баран турабын дии, тэйиччи оҕустан дии. Эһи хаманна приспособление оҥоруох хара. Будан удобно оҕус буоларын курдук. Тохтора. Э, маннык эмиэ бар дии. Бастаан точнойга буолла дии. А? Точный буоллун дии. Бу манна илии манна уу. Манна бу манна халыйан иһэн булла. Э, маннык ньыма бар эбит, специальный Холобур, илииҥ халыбыр үүйм буоллаҕына, манныгы туттуоххун эбит да. Оннаттан үчүгэй бастаан хатыы илик буоллаххына да. Кыратык баттаа. Буолаҥаро. Оо. Надо подавать чуть-чуть. Хайан кэбистин да? Эти тоҕон никыннай? Так. Аһара чугастатамын да? Кыратык, кыратык чуть-чуть дай-ка, надо хабан дихи Абын кэбис. Дальше улаатан алалыгына. Дьэрэ да, күндү көрөөччүлэр аһаа боростуойа ох үлэбит. Олох чөккэй уонна нучугай така точный буолуохха наада эбит. Онон кырдьык опыт аҕалар буолаа дии элбэхтэ киэр ирдэнэн үөрэниэн наада эбит. Дьэрэ барытын хайыххын наада эбит. Туох баар илиигинэн иин бартын тыргылы нучалы так чувствуйдуоххун наада эбит. Икки бар. Билигина подавайтыгын, билигина видеогына та. Икки үлелир буолан биле тебис тэҥҥэ барта барана. Навык наада эбит. Элбэх. Дьэ күндү көрөөччүлэр бүт, бүгүн дьэ аргоновай сварка диэн тугун илиибитинэн тахпытынан биллибит, харахпытынан, илэ харахпытынан көрдүбүт. Онон онно биһиэхэ бу эйгэҕэ биһигини уһуйбутугар уонна сырдатан көрбүтүгэр, кэпсээбитигэр Федорга махтаныаххайын Федор. Онуттан маннык курдук үлэҕинэн дьоҥҥо сэргэҕэ туһалыы сырыт, бэйэҥ бэйэҕин оттон үлэҥ табылла турдун, онуттан биллэн турар үлэлиир киһиэхэ харчы баар буолуохтаах буолаа диэбит да элбэх хакаас баар буоллун. Онуттан бу курдук Федор курдук үлэлиир хамныыр уолаттары билэр буоллаххытына, хайаан даҕаны мин инстаграммар суруйуҥ. Ол Инстаграмҥа бу адреска экраҥҥа көстөр. Онон дьэ, онно суруйуҥ, оннуттан ол уолу геройу биһиги тиэммит сырдатыахпыт. Онон өссө төгүл Федорга махтал, ситиһиилэри баҕарабыт.